Hoy hago un pequeño desvío y paso por Sevilla y Flandes para encontrar a Bécquer y leer sus poesías. ¿Vienes? Ya sabes que me gusta buscar lo que tenemos en común con nuestros vecinos y vecinas. Empiezo en Durango, un pequeño pueblo de Vizcaya, a 15 minutos del aeropuerto de Bilbao. Por allá, el Amboto, donde vive Mari, la diosa de los vascos. Este es el Museo de Arte e Historia de Durango, el palacio de la familia Etxezarreta. Tanto en euskera como en alemán tenemos muchas palabras juntas. Etxezarreta es donde las casas viejas. Aquí había mucho dinero del comercio con América. Tenemos, por cierto, la casa natal del fundador de Montevideo. Pero hoy hablamos sobre José Julián de Insausti, Gorostiza, Zamágama y Mendieta, de Durango. En el vídeo de Pasajes y Jaizkibel hemos visto que muchos de los barcos que iban de Sevilla a América eran vascos. José Julián, Pepe, era el contador mayor del marquesado de Comares, contable y noble en Andalucía, y trabajaba siempre en relación con ese comercio con América. Esta familia Insausti era rica y conocida en Sevilla. Y aquí estamos, en Sevilla. Pepe vino a vivir aquí y tuvo una hija, María Antonia Insausti, casada con Antonio Domínguez Bécquer. ¿Bécquer? Este apellido no suena muy vasco, tampoco muy español. ¿De dónde viene este Bécquer? Este Bécquer viene de Flandes. Las fronteras no eran exactamente las de ahora. Parte de Francia y Alemania pertenecían a Flandes. Allá por el siglo XVI y XVII compartimos rey, Carlos I y V de Alemania, el hijo de Juana la Loca. A veces lo que tenemos en común es que somos todos súbditos de un mismo señor. ¿Lo sitúas ya? Más fácil si te digo Bruselas, Gante, Brujas. Ya en Sevilla, los Bécquer mantienen su apellido, pensando que así tienen derecho a reclamar títulos, herencias de generaciones anteriores. Entre ellos, el nieto de María Antonia, nuestro Bécquer más conocido, Gustavo Adolfo. Volverán las oscuras golondrinas en tu balcón sus nidos a colgar, y otra vez con el ala a sus cristales jugando llamarán. Pero aquellas que el vuelo refrenaban tu hermosura y mi dicha a contemplar, aquellas que aprendieron nuestros nombres, esas no volverán. Volverán las tupidas madreselvas de tu jardín las tapias a escalar, y otra vez, a la tarde aún más hermosas, sus flores se abrirán. Pero aquellas cuajadas de rocío cuyas gotas mirábamos temblar y caer como lágrimas del día, esas no volverán. Volverán del amor en tus oídos las palabras ardientes a sonar. Tu corazón de su profundo sueño tal vez despertará. Pero mudo y absorto y de rodillas, como se adora a Dios ante su altar, como yo te he querido, desengáñate. Así no te querrán. Ay, Gustavo. Gustavo es un escritor romántico. Romántico no significa San Valentín y bombones. Los románticos hablan sobre los sentimientos, rompiendo con lo racional propio de la Ilustración. Luchan por la libertad, hablan de la vida y la muerte, la nostalgia, la naturaleza, tormentas, mar, huracanes. Casi prefieren quitarse la vida porque el mundo es demasiado intenso. Yo soy ardiente, yo soy morena, yo soy el símbolo de la pasión, de ansia, de goces, mi alma está llena. ¿A mí me buscas? No es a ti, no. Mi frente es pálida, mis trenzas de oro, puedo brindarte dicha sin fin, yo de ternura guardo un tesoro. ¿A mí me llamas? No, no es a ti. Yo soy un sueño, un imposible, vano fantasma de niebla y luz. Soy incorpórea, soy intangible, no puedo amarte. Oh, ven tú. Siempre decimos que los vascos somos fríos, lejos de los tópicos españoles de sol, playa, Mediterráneo.
Pero hoy con esta historia unimos vascos, Europa, Sevilla, Flandes, todo en una vida intensa. Cuando se pueda paso por Flandes, de momento os dejo con Bécquer. Dos rojas lenguas de fuego que a un mismo tronco enlazadas se aproximan y al besarse forman una sola llama. Dos notas que del laúd a un tiempo la mano arranca y en el espacio se encuentran y armoniosas se abrazan. Dos olas que vienen juntas a morir sobre una playa y que al romper se coronan con un penacho de plata. Dos jirones de vapor que del lago se levantan y al juntarse allá en el cielo forman una nube blanca. Dos ideas que al par brotan, dos besos que a un tiempo estallan, dos ecos que se confunden. Eso son nuestras dos almas.